dobry, witam, że zagramy już taką grę, taką krótką grę i się przedstawimy. Ja mam na imię Sofia. Archie. Mr. James. Lubię muzykę. Traveling. Ja chcę muzykę. Słowicynaje. And I like poetry. Każda osoba wybierze temat wiersza. Природа красивая, такая большая. What is normal? Хотя у нас не получается. Nie pochlopy. Sometimes it's in between. Сейчас в чужой стране. Скучаю на чужбине. Inside the framed glass is a family portrait. В ту школу, где была ты родина одна моя. С Грузии. Моя мама все время мне говорила и учила. Куда готов ты возвращаться вновь и вновь. Stanął na mojej drodze. Niespodziewanie. End of sleep. Омрожение. Languages dance on my язык. Stuck in my голове. Ever dreamed in another language? Or color? Or gender? Spoke in tongues? Во сне я свободно говорю по-русски, по-польски. In my dreams I sound like Pushkin, Szymborska, a native speaker from Łódź or Wrocław or Szczecin. But I wake to the sound of my own snoring and sigh, good morning.